Ori Meeya wa Ishaka Bushenyi Municipality ashabire abarikwebembera eishomero okureeba ngu buri omwe yaakora omwoga gwe ogu ashemereire kukora okwerinda emihondano. Nituteekwa okujwangurira emyoga. PTA ekore okwayo, management ekore okwayo, school administration ekore okwayo. Mukwatanise, tukwatanise turuge omu ntaro zaki za politics manya nanka nibakukiza amaani, amaani reka tugareebere omu buheereza. Nituronkinga amabaati agu twatungire kuruga omu minisitule g'okushakaara ekyombeko ekiriyo nikyombekwa. Nimbanza n'okusiima minisitule na munonga ofiisi ya Prime Minister. Abazaire basiimire Enganzi Robinah Nabbanja ahabw'obuhwezi obu abahaire. Ofiisi ya Prime Minister and indeed the government yayirukangirira na n'eishomero eri na n'amabaati 200 which are going to contribute to the development. Nitusiima minisiture ahabw'okutuheereza amabaati na ofiisi ya Prime Minister batuhaire amabaati 200 g'okubaasa kushakaara ekizimbe kyaitu ekiri aha Bushenyi Town School. Omuganda aga Bushenyi, abatuura b'okuruga omu byaro bitaano omu gomborora ya Kakanja omu disiturikiti ya Bushenyi besharingire bagumize ngu abeebembezi babafiireho okubakorera enguuto zaabo. Egyo embeera tikwija kugigumamu. Twine ba kansarazi bana ab'okutujwekyera aha disiturikiti bokuba kuza omu kanso bagamba ki aha ruguuto rwaitu. Tuhitsye emyaka almost twaza omu myaka omu mwaka gwa kashatu. Kwonka enguuto z'aha ziturihize. Enguuto zoona zicwekire abahandagazi itwe bakagira ngu nitukora nibireebeka kwonka byangire kureebeka ahabw'okuba egi enguuto nibagira nka kanzu n'eyakabiri omu bworo. Enguuto niyo ezireeteire okuba obworo. Abahwera nibagira ngu eby'emishuuburo yaabo tibyakitambura ahabw'embeera mbi y'oruguuto oru ekizingamize entaasya yaabo. Ebitookye bisazire ebeeyi, nituronda n'ab'okubigura babuzire ahabw'emihanda ku bakwizayo batuseera, ekitookye ekibaire nikigura 2000 nibatuha 10,000. Nitwikiriza ngu enguudo ezirikukira obwingi nangwa ez'omu byaro ti nungi munonga kwonka as far as the district is concerned tukozire enguudo. Kwonka problem ei tubire twine eba eri eya sente. Abantu bashemereire kuba nibaraba omu nguuto nungi, abantu bashemereire kuba nibaza omu marwariro marungi, bashemereire kuba nibaza omu mashomero marungi. Kwonka ahabw'embeera eriho, niinyenda kumanyisa abantu ngu kuruga obu korona kwiha korona etuteera, esente z'okuta omu nguuto zikabura. Oruguuto orurikugambwaho nirwingana kilomita 15 kandi n'orwa Ryamabengwa Kakanju, Akashandanombe, Bwegyeme Katimba.